Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas na pauluan. Parabor, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sapay ko ma, ta saan ka nagkamali anang sungbat kan kuana, friend? Saan ka nagkamali? Nasingpot mo't jay tao. Anya aya ti pagdanagam. Anya nga tati makuna ni Roy, numaamuan na asinong bata ko ni Mike. Ay na, awan ti maramidan na. Tasalmot nga iso ti ay ayatam. Uwan mo't ket di ngam addala ang amak ko. Saan ka arumbang agamak? Kastala ang ti ayat ako nada. Alangan nga iso ti sungbatam. No saan mo't nga rod nga iso ti ipitpitik tapuso. Kumustan ti Riknam lakay? Kanayon kamot ti narumwar. Mayatay na. Napan ko man kinita dyan na baybay-an abangkag kentalaw na manipod nagkalkali kami. Iti saan mo't abalitok. Agtalon ka kadimanain. Tapno makabayad tayo iti utang tayo. Pangalaan tayo nga iti pagbayad tayo. Sayang jay baka na lakaw. Santay lakuman nga inlaklakaw. Ay, nga rod. Kapilitan nga agtalonak. Tawan mo tinamnamain tayo. Nabayag mo't basitan nga insardeng tayo tinagtalon. Gapo iti imbaga nga men daya mamalad. Aha, patpatsym daya mamalad. Nagkwartaan dalaang da tao. Nagmalas tayo lakit nga raw. Pasensyakan, no nabayag adyak imimay ading ko. Sapay ko mata maawatan nak manong. Di na ko makagura iti ibagakan ka. Anya ka diday ta ading ko. Tuan yaman ti ibagam. Saan ka kagura? Namnamaot day tamanong. Sinong batak nga minan ni Mike? Pasensya no iso tinapilik. Anyang harod ngay, no iso tinagasat. Awan mabalin ko, ading ko. Agyaman nakitipan nakaawat mo, manong. O sige nga harod, ading ko. Mapanakon. Apay analpay ti abagam asimbang pay. Ada ka di parikot. Sinong bata nan ni Dona ni Mike, nanang? Awanan tinamnamakan kwa na. Amo na nataltalgad ti biyag na ken ni Mike. Saan mo ang mapabasol, anak ko? Naimbag nagpaiso. No ni Mike ti sinong batan. Tamay at ti pagsapulan na. Daita siguro ti mo na panunot ni Dona. Katsyak. Panay piglat ti rupa. Gapo iti dahi ang granada. Awan pa'y masno pa trabaho. Kapilitan na tulungam ni tatang mo nga agmula. Tapno makabayad tayo iti utang tayo kada maila. Idi agtudo tinapigsa. Medyo nailigsay ti bato ijayan ti bangkag. Kasanon no matulid kat adda matamaan. Medyo nakasanggir nga min dayja batukat. Masapo lang makali ijarpad na. Sa ipatulid tapno maisot iti abot. Kat saan nga agtulid. Kaano kayo ang mapanagkali nga iti abot? Itan taamangan no matulid pa dyan no may tantan. Maudi ka. Tao may kanto mangyag iti meriendaan tayo. Sige. Agluto ak narod iti kankanan. Isurot kon to. Day taman kankanan. Nabayag adi ka nagluto iti kankanan ah. Ay, oray siyak narod. Ay, makapangpanganak mo't iti kankanan. Nana, gumatangak man iti soft drinks. Imbag lang nga ibalon ko kadag iti agamak iti bangkag. Saan kayo ka di nga agbiyahe ita, Mayla? Awan pa'y nagapit ita, Nana. Ay, napanpay dalakay kan Mike iti bangkag. Talaga ang naggagat kayo. Iso adadaras kayo at dimuras.
Kasapulan tapno saan nga agrigat da tao. Ay, nana, tay gat-gatangak ngay, tapno makapanaw akon. Aywan gayam. Nakimaritis akmutan. Ay, gimatang ka iti soft drinks ngam di kamot gumatang iti tinapay. Adda ngamin inlutok akan kanan, nana. Iso ti ibalon ko. Nakali yung gaya man ti abot. Naunag matan. So kilan mi, baban ti bareta. Itulid, tapno may shot iti abot. Tapno saan nga agtulid nga agpababa. Ay, delikado no agpababa ti bato. No addakal ding, no nuwang anakawayway di tababa. Ay, sigurado delikado. Aguray nga rod tas so kilan mi ti bato. Pumanaw ka pa dita. Adayo akmat. Saan mat adito ayan ko ti pagtulidan na? Anak, inayadin ta so kilan ha. Tapno apaman ang mailigsay. Di ta abot ti pagtinagan na. Sige, agbilang ak. 1, 2, 3. Anya ngay day taadda itinaggapuan ti bato. Nakarubwat ka matlakay. Papanam ka day. Ay, inak agaik ije bangkag. Napiala nga aradwan, tamulaan to iti mabalin amay mula. Ay, no saan ta kumaanamate iti imbagbaga na dya mambalad. Adayo ko mga insardeng tayo tinagtrabaho iti daga. Wan nga rod. Datayukat nga rod tinailawlawan. Ay sus, nyalakit din aya dagita amamalad. Ay, umayak mamangaro na dya bangkag. Tay supay mati may tulong ko. Ala, inta nga rodan. Tapno makaawid tamit laadagaws. No muna ta nagbara ti panawan. Ay, no medyo nalawan ti magaikan. Mangrugiak tumitain nga agaradaw. Anya nga tangag paiso day ta. Kaslalandok akaho na basit. Kita man no anya day jay. Apay nga da nakalingad iti sikigan ti bato. Kasla na igagara na ikabil iti sikigan ti dakkel a bato. Kita no anya ti linaon ti basit akahon. Agore katalag. Nagdagsan mo it. Ha? Anya nga tatilinaon na ito'y. Alan lukatamon lakay. Ay, adamot day takaslapang lukatan na. Agoray, takasla adda pamusipusan tapno malukatan. Landok nga tamot laang tilinaon na. Taapay anadagsan. Aramatik man tibunan ko amang sukil iti kasla pamusipusan na. Oh, kumusta ti biyag ti adda kaayan ayat na? Naragsaka, tanasingpot ni Mike, akaayan ayat ko. Saan ka di pa ngay may ita? Imawag, tada ka no aramidon da ka ni Tata Kondring. Napanda ka no iji bangkag da. Kaano nga tamat nga adakas ka ni Manong Mike ama ilawan kanya. Loka, oraya mo't ati batang mo ako nada. Iso nga rod adamdamagak no kaano. No di ka makauray, di si kanti mapanagaram. Ay, uray di tana mo ta, no siyak ti mapanagaram. Naletatan ti pamusipusan ti kahon edi sinukil mo. Agoray talo katak. Ha? Agduduma nga alahas! Nagado nga alahas! Dakkala kinabaknang na ito'y. Sigurado lakit di ariw-rew apirak ti paglakwan nung malako na kita. Tiyak ni namna mga dagayam nakalumang kinabaknang itilikod na ita abato. Wan nga rod. Ay, adda tao nagtarigagay ang makakali iti balitok. Ngam, saan mo't apulos ang nakakali? Datayo asaan anang namnama. Datayo tinakatumpong. Wan, lakay. Adda sa ako ije kalapaw. Isa kong taagawid tayo na. Awit mo, lakay. Nay,
Na kayo mo ti masabat ko pare. Mare. Nakabaklay ka mat iti arado pare. Itaman pa ay. Ay. Inakban mo't agarado. Tagmulak. Tapno adda pagbayad ko kada kayo pare. Lipatan mo ti utang mo pare. Saan ka singiran iti kunkunam nga utang mo? Ah. Nagmayat mo't daytan arabak mo pare. Mabalin ayamat alipatan ti utang. Pare, agpayso ti imbaga ti asawak. Lipata mo, takasla tulong min kada kayo dayjay. Agpayso ka de, pare, mare. Ay na, sana ba si tagatad ti pautang yo kada kami? Ay, pudno ti ibagbagami, pare. Lipata mo ti ibagbagam nga utang mo. Awanan ti utang yo kada kami. At datang dito'y balay, lakay. Ibabam day ta imot mo, takitaan taman anaimbag dagiti linaon ti kahon. Wan. Kasladyak pala mamati ti dati ah. Isong imbagak ka ni pare Fausto, adinan bayadan ti utang na. Nasdaaw. Anya laeng ngay dayjay nga iparanod ta kadakwada. Naggasat tanin bakit? Di ta pulos inarapaap. Ang makaalat ay ti kastoy. Ngam nakaalat amat. Win nga rod. Saan ta nga ibagbaga iti sabali ti maipapan iti daytoy. Angam, tumulong ta kadagiti marigrigat. Wan bakit? Gumatangak pa iti dakdakkel alugan na pagbiyahe tayo. Gatangan tayo ti produkto dagiti mannalon. Win, uray basit lang ti ganansya tayo. Iti kasta, makatulong tayo kadakwada. Adaman gaya mandakal alugan damayla. Talaga abumakbak ng dan. Di da pa'y pinabayadan ti utang mi kadakwada ay di na ospital dagiti agamak. Anya, saan da pinabayadan ko nam? Wen, iso adakkel ayaman mi kadakwada. Danda di kamin agburas iti utong. Kat ila ko may kadakwada. Nangingi na kano nga mintigatang da. Ngam tigatang dagiti da duma nga umay aggat-gatang. Day tamot tinadamag kaw. Ado ti magibaga akay kayat dati aglakaw kadakwada. No kanong amin ngumina ti presyo iti pangipananda. Kat nalakati pananggatang da ditoy. Mapanda kano na yun ang timbayad da. Sada ibaga ang imina ka daw iti syudad. Intayo ka di agburas iti utong ita. Uwan taadon ti mabalin na burasan. Ilako tayo kada pari kong draing. Naamwak ka ni Juana. Ano ka nun nalaka ti pananggatang da ditoy? Kat ngimina ijay pangipananda. Mapanda ka nun na yunan ti panangbayad da. Bilibak met iti kinasayat da. Iso siguro abimak nang da. Tanasaya at ti panagpuspuso da. Gapo iti makitak akababalinda. Namiris ko anagalas ti ugalay. Ada parparamag ko. Ngawa mga rod iparparamag ko. Inka ibaga kanina nam amayla nakaburas tayo iti utong. Ibunag tayo na diya iti kalsada. Tapno saan dan amanangdan iti mangibunag. Kababain mat kadakwada. Ay, wan barok. Ay, barag siya, kanak. Taglako tayo matlaang iti buong at tinagbanugan tayo. Wan nga rod tatang. No agkalkali tapay lang agbirbirok iti kunada abalitok. Ay, awan lat amok. Saan nga instant abumak ng titaaw? Nung kumaidi pa yan naggagat kan naganos tayo. Ada kumamaurnong tayo ita. Isu siguro a pinainak ni Dona. Tamakita na nga awan gagat kan anos ko. Iso nga ita, mga barwanan tayo. Aggagat kanagaanos tayo. Tapno at damauray tayo. Aglako tayo matay. Nakaumay ka mat dito'y balay, Roy. Ada ka di masapul mo? Umay ko la kumaibaga, nakaburas kami iti utong.
umayo kumagatangan. Sige. Mangkita akmeten iti umay mangibunag. Ay, imbunag men. At dan ija igit ti kalsada. Ha? Ay, nagsaya aten, Barok. Saan kun aparikot ti agpabunag? Basit lang day tabanag. No maidilig iti intultulong yo kada kami. Saan nyo ang nagayatan tinapasamak kada kayo? Iso lipat mon ti intulong mi. Ti inted ni Apo aparabor kada kami, ibingbingay milaeng mat. Isugayam nga inikan na kayo ti Apo iti parabor. Takas ta ti kapanunutan yo. Umay ka din ni Nana Mamayla. Una nang. Ay, adaman na adal ko iti pamilyada. Napakumbaba, kan managtulong da. Isu pinaraburan ida ti Apo. Uray siyak. Nakaamirisak matan, idinakitak ti kinaimbag da. Iso siguro asan kami ang nakakali iti kinabaknang. Tamo ti Apo nga adda lumastog. Ken naparamag tayo no nakakali kami. Kan napukaw ko ni Dona. Tas saan na akayat ti kababalin ko. Ni Mike ti pinili na. Ta iso ti maiparbangkan kwa na. Ay, iso amanipod ita. Tuladin tayo man ti kinapakumbabada. Ti panagpakumbaba. Gagat kan kinaanos. Kat parabor ti supapak na. Awan apulos kanyak dagita akababalin ide. Siyak ni pare kondring. Ti panagkita kan ko ana. Kat nababa. Idinto tanangato ti panagkit-kitak iti bagik. Isungawan gayam na sayat nga itden ti sadot ken naparamag. Tasaan amay may sa ti aldaw ako nada. Ditan papagayam tinaggibusan. Teserya tayo itaalawas na pauluan. Parabor. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akas kada. Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Emily Kalika, Virgie Paclay, Randy Castro, Roger Ramirez. Kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.